أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، وما يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فيا أيها المسلمون، إن الله سبحانه وتعالى بين لنا في محكم كتابه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sii sangkai a kapamagosaya tano sangkai a bandingan tano, na sii ko onaan o da a kna rkano ron pn a kiyamongen, na pangnin tano ko Allahu Ta'ala a liwanagan iyan so manga rarb tano, na ilangasan iyan so manga poso tano sa kabaton sa kababawan a giyangkai a maoolaola tano a manga Muslim. Na aya mala na so kapaliharaa tano sii ko agama tano a agama Islam. Inipanagipoon akn sangkoto a bantogan o Allah, ka kagiya a so kalangolangowan o bantogan a matatago ko liyawaw langit nago so liyawaw lopa na palapalaya dn bantogan o Allah. Siyalawatan ko so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a skaniyan so Nabi a miyakowa tano niyan sii sangkoto a landng a miyanabitabi. Na minitogalin tano niyan sii ko darpa a maliwanag. Miyabaton tano niyan sangkoto a kadadag a masa, na minitogalin tano niyan sangkai a kaliwanag o sindaw, a aya maana na giyai so agama tano a agama Islam. Giyangkai a opama na kipapasgawaan tano sangkai a manga pagtaw a manga ringasa, manga binasa i pamikiran, na kinanglan tano sa manga pagtaw, manga mama ago manga bai a manga titgr, na ago manga bai a manga papantang a panginonan iran, ipsaan iran a ginawa iran sii ko Allahu Ta'ala, a aya dn a sombalin iran na so dn so kaoyagoyag iran, na asar bo ka makatayaw so sindaw o agama tano a agama Islam. Ino man so manga bai ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siran so manga bai a da a marantiya a alongan, na da a margsaw ran sa kasosononga iran sii ko opama na kaposoporta iran sii ko manga sahaba, nago sii ko Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa pinggasto iran so manga tamok iran, nago so opama na manga rogo iran, sa piyamakaragir iran sii ko manga ala a maidan, na asar bo ka makatayaw so agama tano a agama Islam. Manga oripn o Allahu Ta'ala, giyangkoto a aya tabiyatiya tano a pangnin ta ko Allah a makaprarad sii ko manga poso tano a giyangkoto a makampt a katharo o Allah a miyakaokit anan sa tawatawag o Allah a initawag iyan ko manga taw a matatago sii sangkai aya liyawaw o lopa, ka o ba kalokalo, na kanonawan so totoratoden, na makatanod so di sasarompapait, a maniyan a di kaipes so mambebetad o masa. Giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hay sekano, a tig o Allahu Ta'ala, a miyamaratiyaya, na kalek niyo so Allahu Ta'ala sa titotito a kalek. Sa o ba kano, a tig o Allahu Ta'ala, raota a kapatay, sa di kano makasosondong sa tarotop a kaselimbotawan sa kabaya o Allahu Ta'ala. Na kagiya di tano katawan, manga loks ami, manga babay ami, manga wata ami, o antonaa onon i polimpos tano, kaoyagoyag tano sangkaya doniya, ka miyabaloy anan a mapag-enes sii ko manosiya, o anda i masa nago gawii a polimpos tano kaoyagoyag iyan sii sa giyangkaya doniya. Na isa na opama na makampet a kapamimikiran a katawan ka den a mapita na pagaoteng ka o malakul maut, odi na isa gawii, odi na di ngka masisigorado, odi imanto a kagagawii, na giya den i polimposan a kaoyagoyag ka sii sangkaya doniya. Na isa na opama na korang a kapamimikiran a aya pen ari a pelotoon ka sangkaya kagagawii na so siksa, aya pen a pelotoon ka sangkaya kagagawii na so rarangit o Allahu Ta'ala a mikolob reka sangkaya kagagawii. Inao, taman sa di tano iyawid a akal o andamanaya i kimbelagen tano sangkaya manga dosa tano a mikokolob sii ko pisakatawan. Oway, na di gitawan o antonaa i kaolaola tano ko masa a kapakatindeg tano sa danga o Allahu Ta'ala. Hay manga oripen o Allahu Ta'ala, sabap ko di tano ron katawi o antonaa i polimpos tano kaoyagoyag tano sangkaya doniya, na aya den a mitotoro iyan na oman isa na midasel iyan sa panamar nago panagontaman so kaoyagoyag iyan sii sangkaya doniya, o andamanaya i kaosaran iyan on sa panalamat sii ko Allahu Ta'ala, ka ba apiya anda onon a oras nago masa i kapakatalingoma on a giyangkoto a kapatay, na kena o ba tatakawa sii ko opama na kapagadapan iyan sii ko Kadnan iyan, ka andang den a matatanos iyan so bontal iyan, nago andang a matatanor iyan so antangan iyan a mapiya sa kapagadapan iyan sii ko Rabbul Alamin. Na giyanan so manga taw a ndodon a giyangkoto a inengka, giyanan so manga taw a ndodon a giyangkoto a opama na rantapan a opama na pepamakotan iyan angkoto a manga amal a manga pipiya sii sangkoto a da on pen kapakatalingoma o kapatay. Aya ini a mababaloy a mapipikir aken a pendirogoden tano sangkaya kagagawii na so manga bai a bebetowan o Islam sa mar'atun salihah. Giyanan so manga bai a inidawag iran a sanang a maliwanag a ginawa iran sa kabaya o Allah. Aya den a di ran di nggalebeken na so ikasosoat o Allah, sabap i aya pen a miyanggolawla na aya maana niyan na miyanggasto iran on so manga patemotamokan iran. Odi na aya den a kasombali iran on na so den so ginawa iran, so den so baya a ginawa iran, na sombaliin iran on na asar bo o kamakatayaw so sindaw o agama a so agama Islam. Giyanan so biyatiya tano a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'atun salihah khairun min alfi rajulin ghairu salih." So a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so manga bai a manga saliha, manga bai a manga bilangataw a manga bilantad i paratiyaya sii ko Allah a pepanginonan iyan i opama na mateda ka sorogo iyan sii ko manga ala a maidan, na apiya pen opama na di mateda ka sorogo iyan sii ko manga ala a maidan, na so manga tamok iyan na pakapegombasa iyan sa lalan ko Allah, na asar bo ka mabaloy sekaniyan a ped ko manga bai a ipepengandeg sii sa giyangkoto a kasorgaan, ka kena o ba amay ka opama na ipepodipodi na so manga bai a manga alay paninindeg, kena o ba amay ka opama na ipagirig sii sa alongan a kiyama so manga bai a manga alay paratiyaya a kiyangaranan sa saliha, na balangowan a bai na pekatarima, odi na kesangkadan sangkanan a sangkad o manga bai a mar'atun saliha. Ino manga da aya giyangkaya manga bai a bitowan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mar'atun saliha? Ba giya i so manga bai a oman makilang na salakaw i kedeb. Ba giya i so manga bai a oman manog na salakaw i pintal. Ba giya i so manga bai a di kesonsong milay sa kalano na katano si robosan. Kena. Ka aya maana i ilatan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so manga bai a kiyapatotan na gondaitan sangkaya ingaran a malano a so katero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a mar'atun saliha. Antonaa i bontal iyan? Go antonaa i opama na manga paparangayan iyan? Na al-mar'atun saliha khairun min alfi rajulin ghairu salih. So a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so manga bai a manga bilangataw na manga bilantadi na tomo a di so 1000 a manga mama a da a ba niyan kabilangataw na go da a ba niyan kabilantadi, a aya di ran di manggolawla, aya di ran di manggalebek, na giyangkoto opama na ikededas, na opama na ikebinasa o agama Islam, na tomo a giyangkoto a sakataw a bai a kiyangaranan sa bilangataw na bilantadi sii ko Allahu Ta'ala. Lagid anan so kiyasagad o totolan ko Khawlat bint Az-Zawri. Ino man so Khawlat bint Az-Zawri? Sii sa giyangkoto opama na kiyasinanad o ginawa niyan sii ko opama na paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala. Da niyan opama na panganogoni so ginawa niyan sa kapakaragiray o rogo iyan sa pantag sa soasoat ko Allah. Tiniboa o manga kapir a giyangkoto a darpa iran, ka sabap ko aya matatabo na so manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na so manga dato on, na palapalaya den miyonot sa jihad fi sabilillah, na tiniboa a giyangkoto a manga mushrik a opama na giyangkoto a darpa iran, na so Khawlat bint Az-Zawri na minditar sa nditar na dato, na biyabed iyan a giyangkaya paras iyan, na tiyalabok iyan a giyangkoto a nggatosan a manga mushrik, na miyakitidawa kiran, na miyapakalantap iyan so pipoloan nggatosan a manga olo o manga mushrik, na di ran den katawan o bababay a giyangkaya misesempanga iran sii sa giyangkoto a temoan, taman sa aya miyatago sa ginawa a giyangkoto a manga mushrik, na giyangkoto a di ran di mitidawa a misesangata iran sii sa giyangkoto a maidan, na kena o ba manosiya ka sekaniyan na ped sii ko manga malaika a piyakatoron o Allahu Ta'ala, na aya bo a kiyatendoa on o manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kagiya a opama na tonganay den a aposen so Khawlat bint Az-Zawri a miyadiyokawan den, na miyasogat a pedang so lig iyan, na miyakalantap so lig o bai a mala i paratiyaya. Ando den so sambatan, piyanginonan iyan i romagiray so rogo iyan, piyanginonan iyan i opama na makalantap so olo niyan sangko lig iyan, na asar ka opama na aya mitanan iyan a totolan, na giyangkoto a totolan a mapiya sa kinipaninindeg niyan sii ko manga bai a manga Muslim, na go giyangkoto a kiyadipinsaan iyan sii ko Islam. Way, na kagiya a mailay a giyangkoto a olo niyan, na bikar iran a giyangkoto a ibobongkos sii ko olo niyan, na miyateten a giyangkoto a bok iyan, na miyailay iran a giyoto so Khawlat bint Az-Zawri, na miyakagoraok den so kadandan a manga sahaba, sabap sangkoto a madiyadi kapan so bai, way, ka ando den a giyangkoto a paninindeg. Opama niyan ka ba ngka den teksen sangkaya masa tano imanto, na tonganay a piyakasakit-sakit sa ginawa a giyangkaya masa tano imanto. Way. Ka opama ka pagibaratan tano so Islam sa lawas a ig, na tanto den a kalalabogan sii sa giyangkaya masa tano. Sabap sa aya dn a mala a di ron dii mlbog na so dn so manga wata tano a manga bai, so dn ari so manga wata tano a manga bai, na ago so manga kangodaan a manga dato a giyanan i mababaloy a panmpang sa tmoan a nanayawn o agama tano a agama Islam, na siran dn i mala a opama na pmboring na ago pgopak sii sa giyangkai a agama tano a agama Islam a di ran dii pakapagombasayn sa tingkong a palad iran. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. So a tig iyan so doniya a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i pirmiro a kasangkapan ko kaoyagoyag sii sa giyangkaya doniya. Sagad a kapipiya ginawa sii sa giyangkaya doniya. Na aya miyakapiyapiya a kasangkapan a sagad a kapipiya ginawa sii sa giyangkaya doniya na so kapakakasangkapan sii ko manga bai a bbtowan sa mar'atun salihah, na giyanan i tito a manga bai a da a lagid iyan a pirmiro a kasangkapan a sa taw a makakasangkapan sii sangkanan a mar'atun salihah, na giyanan so manga bai a miyagontong so kaoyagoyag iran sii sa giyangkaya doniya. Giyanan so manga dato a makapkasangkapan on a miyagontong so kaoyagoyag iran sii sa giyangkaya doniya na sampay sa alongan a kiyama. Adn a miyaaloy sa hadith a manga bai a anda dn i kapatay ran sabap ko matatago kiran a paninindg, matatago kiran a paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala, na anda dn i kapatay ran na diriso dn sii ko sorga. Ina o manga ina ami, manga babay ami, manga wata ami, so manga kangodaan a manga babay ami a skano i mababaloy a inaman o agama tano a agama Islam. Skano so lamba a panginam a lamba a pphaninindgan sii ko agama, na ina o tano dn i oway ka o ba kalokalo na mapd kano sangkaya manga bai a giya so inaman o agama tano a agama Islam. Giya so manga bai a pat ka klasi a anda dn i kapatay ran na diriso siran dn sii ko sorga. Paganay ron a manga bai na so manga bai a sisiyapn iran a ginawa iran, na ago siniyap iran so manga sogoan kiran o Allahu Ta'ala a biyaloy iran so tnday o kaoyagoyag iran a piyakapsiyonot iran sa kabaya o Allahu Ta'ala a inilinding iran so ginawa iran ko Islam. Go inisoport iran so tamok iran, miyatigr iran i romiyagiray so manga rogo iran, na asar ka makatayaw so pandoan o Qur'an. Allahu Akbar. Giya so manga bai a manga ala i paninindg. Ikadowa a manga bai a anda dn i kapatay ran na diriso siran sii ko sorga o Allah, na so manga bai a salibata. Ina o so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ino niyan bs oto inaloy a pamangaroma kano ko manga bai a manga bontal a salibata a manga bai. Ka an kano ndakdakl a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ipngangarig akn skano ko manga oma sii sa alongan a kiyama. Giyangkaya manga bai a manga salibata a masabar sa darodopa iyan a so siran oto a ba piya i kapkhararangiti kiran o karoma iran. Na ba iran dn dii plapalad a ginawa iran ko karoma iran. Sa di niyan dii tharoon a ibt ko Kadnan ko. Ibt ka di ako dn kapasadn sa torog. Go di ako dn kaosog sa pangnngkn taman sa di makapiya ginawa ngka rakn. Qissatu Fatima ma'a Ali. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya ibnati, walladhi ba'athani bil haqqi nabiyya, innaki law mata qabla an tarda Aliyan lam usalli alayki. Ya ibnati, ama alimta anna ridha zawja huwa ridallah, wa ghadaba zawja huwa ghadaballah. Ayyuma imra'atin abadat ibadata ka ibadati Maryama binta Imran, lam yarda anha zawjaha, la yaqbalullahu minha." Miyakaisa kon na so Ali ago so Fatima. Na di siran seliya na adn a da iran kasinabotai. Na di katotosan o Ali na miyawa sa walay. Kagiya ko na makaoma na aya miyaoma niyan na so Fatima a di mlolompiyo sa lopa. Na siyalam iyan so Fatima, na so kiyasalama niyan on, na piyakandod iyan on so salam, ogaid na da niyan dn dingili so Ali. Sabap ko opama na kapkhasalin o waraan o manosiya. Ka aya mababaloy a waraan o Fatima na anda dn i kapakapaniko darodopa iyan, na pkhalaw niyan sa paitaw a kappphamorawasan iyan so darodopa iyan. Na ago kappangangarkan iyan so Ali sa di niyan di kapliliwanagan. Na miyaslak on oto opama na da niyan dn dingili. Na aya kon a siyowa o Ali na miyanaros sa walay. Na so kiyapakaoma niyan sa walay na mitnggob na di dn ptharo sa tonganay a mararata a ginawa niyan. So kon a so kiyailay on o Fatima na miyakanggagaan na miyakasong ki bapa iyan. Sa miyatharo iyan on a hay bapa ko, na ino a tig iyan so Ali na ba dn miyarata a ginawa niyan. Ka miyakapanik a tig iyan, na sii sangkoto a kiyapakapanik iyan na siyalam ako niyan, na da akn a tig iyan kasangori piyapiya a miyapakalangas akn on so bontal akn, na miyapakandod akn on a tig iyan so salam. Na ba anda a tig iyan da katarotopi so opama na kapipiya ginawa niyan, na kaoto a tig iyan a tatanggo a para sa dn a mararata a ginawa niyan. Aya na tig iyan a ikaritang ko na song ka on, na ago ngka a tig iyan a pangangapini a tig iyan so Ali. Oway, pakapiya angka a ginawa niyan, na tindg ka sii ko kaolonan iyan, na ago ngka a tig iyan a plibta, na oman a tkimg a kaplibta ngka on, na di ngka on di itaroa so katharo a mapiya, a di ngka on di itaroa a ya habibi. Hay, onga o poso akn a pkhababayaan ko, na liwanagi ngka rakn so opama na poso ka. Na siyowa dn oto o Fatima, na sii sangkoto opama na kakaiga o darodopa iyan, na di niyan di ipliliblibtn a pphamagidaidaa niyan, na oman a tmg angkoto opama na kaplibtan iyan on, na di niyan di itaroon a ya habibi, hay onga o poso akn a pkhababayaan ko, na liwanagi ngka so poso ka, o ba adn a inikarata a ginawa ngka rakn. Na aya kon a miyasowa o Ali, na miyakambowat nggagaan na miyarabn iyan a barokan so darodopa iyan. Giyoto so wata o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oway, a kna o ba aya di niyan di imbabanoga na ba kambinaning a ba lagid o masosowa tano imanto a masa a opama na aya pakitotoka, aya opama na ppkikawa o giyangkoto a manga bai, na giyangkoto a bangnsa niyan, sa opama na apiya niyan na minitoka sa mariga a lopa a giyangkoto a di kakhilati sii ko bangnsa niyan. So kiyapakapiya a ginawa niyan na pitharo on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a ya ibnati, hay ikaritang ko. Ibt a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko somiyogo rakn sa bnar, na ago so mimbaloy rakn a nabi, aya maana niyan na so Allahu Ta'ala. Ka mataan a tig iyan a ska na o kiyapantagan ka a kapatay a da rka a tig iyan masoat so darodopa ka, ka aya kiyapatay ngka na matatabo a pkararangitan ka o wali, lam usalli alayki, na ibt ka di akn ska dn sambayangan. Allahu Akbar. Manga ina ami, manga babay ami, inaw, di tano bo pgti sangkaya doniya. Ka di pmapitaan na di pagamagn na makapmblablag tano. Di pagamagn na nggnatan ka so darodopa ka. Di pmapitaan na nggnatan ka si karoma ngka. Di pmapitaan na nggnatan ka so wata ka. Di pmapitaan na nggnatan ka so manga pagari ngka. Di pmapitaan na nggnatan ka so manga siringan ka. Di pmapitaan na nggnatan ka so manga loks ka. Na isa dn aya maloto a opama na rata a ginawa, isa dn aya di kalina paparangayan, na miyakaoma pn angkaya olan-olan a Ramadan, na di dn pkapiya ginawa ngka. Way, mlagid bo ka makapmblablag tano, na ba anda aya dn a miyakapiyapiya a totolan a mibagak ka ko kaoyagoyag ka sangkaya doniya, na aya opama na mibagak ka a totolan, na anda dn i kapanotola ko kapiya a kandadarodopa, na aya dn a miyapanotol, na so opama na ingaran ka, pmliin si daan iyoto, ka sii ko da niyan kapatay na tonganay dn a mapiya i kandadarodopa. Pmliin si daan iyoto ka saya na dn a mala i gagaw sa manga moriyataw niyan. Pmliin si daan iyoto ka sarowa dn o da maneg iyan a opama na kapipilowan sa kaoyagan ko manga siringan iyan, ka ba niyan siran di ikadawagi, na go ba niyan siran opama di masiyap, ba niyan siran di mipangalimo. Aya minibagak a totolan ka na palapalaya dn mapiya. Anda i tomoon ka on ago sii sangkoto a kapakatalingoma o kapatay. Aya di mitatawaga o manga taw na i tomo dn a kiyapatay niyan ka way maratabo i adat. Tomo dn a kiyapatay niyan ka maratabo i kandadarodopa. Tomo dn a opama na kiyapatay niyan ka maratabo i kasiringsiringan. Anda i tomoon ka sii a kapili ka a mlagid bo ka nggnatan ka angkaya doniya na bagakn ka a giyangkai a opama na totolan sa aya bagakn ka a totolan na so totolan a mapiya. Ya ibnati, ama alimta anna ridha zawja huwa ridallah. Hay ikaritang ko, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tangkda ngka sa ginawa ngka a mataan-mataan a so kasosoat o darodopa a dato, so kasosoat o karoma ngka sii rka, na giyanan dn i kasosoat rka o Allah. Giyanan dn i kasosoat rka o Allah angkanan a kasosoat rka o darodopa ka. Way, pananggilai ngka i opama na ramig kano bo mitorog a darodopa, na opama na mararata dn a ginawa niyan rka sa taman sa kiyapitaan ka. Ka ino ka so manga malaika ago so manga papanok, na go so manga sda sii ko kalodan, na go so manga paotanotan, na di ka iran di isinta sangkoto a gawii a kasasakit a ginawa o darodopa ka sii rka. Wa ghadabu zawja huwa ghadabullah. So rarangit o darodopa a dato na san dn migagadong so rarangit o Allahu Ta'ala. Sadn sa bai a somimba sa misampay so ibadat iyan, misampay so simba niyan ko lagid o di kapagibadat o Maryam a wata o Imran, lam yarda anha zawjaha. Sii sangkoto a kala iyan i simba na lalayon dn angkoto a di niyan di kapakasakita sa poso o darodopa iyan. Lalayon dn angkoto a di niyan di kapanakita sa poso o darodopa iyan a dato. La yaqbalullahu minha, na kasasabapan oto, odi na kasasangkotan oto sa opama na kaalangalang o paratiyaya niyan sa di ron katarima o Allahu Ta'ala sa magaan. Way. Hay manga oripn o Allah, manga babay ami, na pananadman tano so totolan ko Khadijah. So Khadijah na ino manga daya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na anda dn i opama na kiyapakandamar a akal iyan, na minsan pn so Khadijah na miyatay sii ko opama na masa niyan, na anda dn i kiyapakandamar a akal iyan, na aya dn a miyagoraok iyan na so Khadijah, sabap sangkoto a kala iyan on i gagaw, na ago giyangkoto a kala iyan on i ranon. Sii sangkoto a kitawgn sii ko manga Muslim sa miyakatlo ragon. Sii sangkoto a darpa na siyongowan iyan si ama iyan so Khuwailid. Tig iyan a hay ama ko, na bangka, tig iyan, di mapangni sii ko manga Quraysh a giyangkaya opama na kisibayn sangkaya miyamaratiyaya sangkaya darpa a da a khakan iran on, da a khainom iran on, nago inibtad on pn a kapasadan sa opama na di siran a pphasaan sa manga pangnngkn. Na tonganay, tig iyan, a kras sa saliha. Dodo na giyangkoto a tito a linang a paratiyaya. Oway. Minimbolayoka o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko opama na manga kagagawii nago so manga kadaondaw. Anda dn i kiyapakandamar a akal iyan, na aya dn a miyakamosawir on, aya dn a pmonapona a makamosawir on sii ko opama na manga lolot iyan, manga tonganay niyan, na so darodopa iyan a so Khadijah, na sii sangkoto opama na kiyapatay niyan, na mitanda sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkoto opama na kiyapakamboko iyan. Giyangkoto a ikadowa a miyaaloy tano a manga bai a salibata a masabar sa darodopa iyan. Ikatlo a manga bai a anda dn i kapatay niyan na iriso sii ko sorga na so manga bai a manga ala i kaya, manga ala i mamala. Igira a da sa walay so karoma niyan, darodopa iyan a dato, na sisiyapn iyan so manga kabnar on o darodopa iyan. Giyoto so inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fasalihatun qanitatun hafidatun lil ghaib bima hafidallah." Na aya maana manga bilangan taw a manga babay, manga bai, na so miyamangongonotan a manga masiyapn ko kigagaib o manga karoma iran. Sisiyapn iran a ginawa iran sangkoto a masa a kigagaib a giyangkoto a manga darodopa iran. Na giyanan i manga bai a opama na miyamaratiyaya, giyanan so manga bai a manga saliha. Miyaaloy pn oto o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pd sangkoto a kasisiyapan iyan sa ginawa niyan, na giyangkoto a kapanananggilai niyan sii ko opama na awrat iyan, o ba tonganay a pkhabiniyar sangko manga dato, sa aya katharo on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a satrul mar'ati ala awratiha khairun minad dunya wa ma fiha. So a tig iyan so kasapengi o bai sii ko awrat iyan, kasiyapan iyan sangkoto a awrat iyan, na tomo man oto, tomo oto sii sa giyangkoto a bai a sisiyapen iyan a ginawa niyan a di so doniya a rakhs o tago iyan. So Aisha na tig iyan a ibt ka o katawi niyo so hak rekano o manga karoma niyo, na baloy niyo so paras iyo a towaliya o manga karoma niyo. Ikapat a manga bai a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a bai a miyabalo na da den mapangaroma. Sabap, odi na da den pakipangaroma sa sabap sa aden a migaganat on a manga wata, na da den mapangaroma sa kalek iyan o ba di masiyap so manga wata a miniganat on i darodopa iyan. Na giyangkoto opama na da on kapangaroma a paroman sangkoto a bai a miyabalo, sa aya opama na piyanamanamaran iyan na giyangkoto a kiyambiyatan iyan sangkoto a manga wata iyan, piyapiya. Na ikapat sekaniyan a bai a opama na anda i kapatay niyan na diriso sii ko sorga. Ngkaino? Na Igira man a opama na giyangkaya kiyaganatan a manga wata ilo. Na da ngin pn a riwaya opama na makapangaroma on a dato na giyangkoto opama na masiyap. Da ngin pn aya makapangaroma on a dato na giyangkoto a mala i gagaw a inipangaroma niyan sangkoto a bai a kiyaganatan, aya inipangaroma niyan sangkoto a bai a miyabalo na giya opama na kapagsiba niyan, giya kasiyapa niyan sangkoto a patemotamokan angkoto a bai, na ago giya kasiyapa niyan sangkoto a manga moriyataw niyan a miniganat, o ba siran bo dn a tonganay a makadapana sangkoto a manga wata ilo, na angin pn a riyo giyoto, na amay a rikay aya mapipikir iyan na giyangkoto opama na ba niyan dn sosopa angkoto a miniganat a maito a patemotamokan sangkoto a bai, na anda ri i gagaw na go limo a matatago sangkoto a poso iyan sa pantag sa kasiyapa sangkoto a manga ilo. Giya na ino ai inibgay a opama na manga indaowan o agama so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka pkhasagadan ai. Miyakaisa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya oto a matatabo na di ako oto sigurado o khutbatul, masa oto opama na Idil Fitr o Idil Adha. Sii oto ko opama na gawii a manga ala a pista sangkoto a dowa a gawii. Na lominiyo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sangkoto oras na so manga wata o manga Muslim na palapalaya dn kipakandiditarn sa manga pipiya, na kiyaliwan iyan angkaya bago a mama. A giyangkoto a bago a mama na pnggoraok a so manga nditar niyan na sii dn misriringan sangkaya lawas iyan. So kiyaliwan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyanarosan iyan na riyabn iyan a barokan. Na tig iyan a hay wata na ino ka inipnggoraok? Tig a giyangkoto a wata a di ako ngka pagizai ka pkharata a ginawa ngka. Na tig o Rasulullah a tharoa ngka dn a ka o ba dn a miyogop akn rka. Na tig iyan a di ako ngka kipagizai ka ibt dn a ka pkharata a ginawa ngka anda dn i kan'ga ngka ko totolakn. Na tig o Rasulullah a panonotolan ka dn ka ogopan akn ska sii ko awid a akal ka. Na tig a giyangkoto a bago a mama a so a tig iyan so ama akn na miyasahid a tig iyan sii ko kiyatidawa sii sa Badr. Na kiyaganatan ako niyan a tig iyan sii ko ina akn a sakn bo a tig iyan i wata iyan. Na miyapangaroma a tig iyan so ina ko, ina akn. Na aya tig iyan a miyakapangaroma on a dato na da dn a gagaw niyan. Da a kapd iyan, mapiya tig iyan o pkhailay ako niyan na mapiya o di. Igira tig iyan a miyailay niyan a di ako di itayaan o ina akn, na ptnaan ako niyan a tig iyan a lima sa maito-ito bo dn a tig iyan a minisala akn a adn a kasalaan akn sa da. Na pmbitinin ako niyan na go di ako niyan di pranagn. Na igira tig iyan a kiyagagawan rakn angkoto a ina akn, na pndimpisaan ako niyan, pgagawn ako niyan on na taman a tig iyan a sa ipraksiyan on so ina akn. Sii a tig iyan ko giyoto dn i masosowa a miyambataa. Na pitharo akn sangkoto a ina akn a ina ko na ba anda aya dn a tomo na ba ako rka dn mablag. Ba ta dn makamblag ka mararasay ako na mararasay ka mambo. Maito oto a wata a da masapolo ragon a idad iyan. Mararasay ako a tig iyan a hay ina ko na mararasay ka mambo. Ba anda tig iyan hay ina ko aya dn a mapiya na makamblag ta ba dn. Sa giya dn a tig iyan i kapamangni akn rka sa rila. Sa di ako ngka dn a tig iyan a awid na akal. Apiya anda ko dn a pkhagagawa ini sii ko manga darpa. Adn a tig iyan a pkhakan akn sa da. Na di ako ngka dn a tig iyan pipikira, ka di ako dn a tig iyan pmbabalingan sangkaya walay tano hay ina ko. Na piyangangarkan iyan si ina iyan. Piyangangarkan akn a tig iyan si ina sa taro sa miyoda sa koron. Kagiya tig iyan a pphanog ako na di akn on di tharoon so salam akn. Assalamu alayka ya ummi. Assalamu alayka ya ummi. Wa hadha salam akhiru salam ilayka ya ummi. Hay ina ko, a tig iyan, na tarimaa ngka a pamamagayan akn rka so salam akn. Da akn a skaniyan a kabalasi sii ko kiyambabawataa ngka rakn, na ino ka opama na kabalasan akn ska bo. Na tarimaa ngka dn so salam akn rka. Kagiya dn i polimposan, moripori odi na polimposan a kaknga ngka ko sowara ko nago kakasalam ako rka, hay ina ko. Na giyangkaya, tig a giyangkoto a wata, a kiyaoma ngka rakn a miyanariringan angkaya bangkl akn sangkaya lawas akn ka da ako dn makasambi ipoon sangkoto a kiyaganat akn sii ko ina akn. Na tig o Rasulullah, ikaritan ko na andamanaya i kapphakakan ka. Na tig iyan a igira a adn a inilbad a manga roti a miyangagagango a di dn a kapakayan ko man, na pporotan akn na ipsled akn sa mayaw a ig na amay ka lomimak sangkoto a ig, na ago akn bo, a tig iyan, a pkakan, na giya i kapphakakan akn. Tig iyan a pkigoraok akn na magobay ako sangkaya manga wata. Na di ako iran pkaobayn ka di ako iran di kakagowada, da pkaobay rakn ka kagiya ko na da a nditarn akn na di ako dn pkasambi. Na giya, tig iyan, i kapphakagoraok akn ka opama mambo, a tig iyan, ka so ama akn na da masahid sa lalan ko Allah. Oway, na minipamasa ko niyan sa nditarn akn. Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahay Urak, pakapipiya ngka, tig iyan, a ginawa ngka. Oway, ba ngka di khababayai a aya mapagama a ama aka na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyatdk so wata a giyangkaya lig iyan sa tig iyan a anda ko dn khatoon a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kiyasgdan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a ba ngka di khababayai so ali a bati ka na babay ngka so Fatima, na tig iyan a palapalaya akn dn anan khababayaan, na tig o Rasulullah a sakn man so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pndapati niyo man a kasakit, oway, a giyangkoto opama na wata ilo igira kiyaganatan, oway, na andamanaya dn a riyoto i kapkhatoon iyan sa patot. Oway, a giyangkaya kada a ranon ago kada a gagaw sii sangkaya manga wata ilo. Oway. Lagid pn angkaya pphangasasalak a manga paparangayan tano. Igira a opama na babo a dn a miyarido a ndarodopa. Aya sogoan on o Islam na da a idaan sa opama na 40 gawii na go siran bo opama na nggnata amay ka opama na giya pn angkoto opama na kapagidai kiran. Na giyangkoto a 40 gawii, na giyangkoto a bai na di dn a kowaan sangkoto a walay o karoma niyan. Pakasosoldaan siran dn sangkoto a darpa. Na amay ka opama na miyatarotop angkoto a ida, na oman i isa kiran na apiya iran a kiyasingai na da dn a ka ba dn a miyakaloto angkoto a rarangit o isa ko pd iyan. Oway, na maoto pn ka matarotop a giyangkoto a opama na kapakapmblag a giyangkoto a ndarodopa. Oway. Na isa na riya maloto a rata a ginawa, giya man a riya angkaya rarangit sa karoma, na katii niyan dn a kiisalongan, odi na sapotol sa alongan. Adn pn a riya di kiisa ka oras, na miyakapiya dn a oman i isa a ginawa niyan sii ko pd iyan. Na igira manoto a miyakaoma a giyangkoto a laki niyan, na aya kiyapakaoma niyan, na tig iyan a na kna aya bo i pnayaw sangkaya ida, na tanganan akn pasin angkaya babay akn. Oway, ka maoma angkaya 40 gawii na angkano makapirma, odi na tlo gawii, pimamamamasa pn aki a Mranaw aya sa opama na tlo gawii, oway, pito gawii, oway, odi na aya miyakaoma na si tngd iyan minsan, si bapa iyan, na tig iyan a na tanganan akn pasin angkaya warisan akn o, ka opama na maoma angkaya ida na an siran makamblag. Pira pman i khakowa dosa sangkoto a opama na kiyapagalokalokeng ka sa kapakamblag a giyangkoto a ndarodopa a miyailo a giyangkoto a manga wata iran a maroni. Oway, na giyangkoto a kasakit a kagagdama on a giyangkoto a manga wata a ilo, manga wata a piyakanggnata a giyangkoto a ama iyan ago giyangkoto a ina iyan angkoto a kasakit iyan. Na ino na initapaosanan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ba anan di manggolawla. Oway, a ba opama na ba ka makakoneksiyon sangkoto a kapakapmblag angkoto a darodopa a kapakapagawata ka kawat angkoto a wata sangkoto a dowa a loks iyan, ka miyakalala anan a dosa sii ko Allahu Ta'ala. Sabap sangkaya karani angkaya oras, katii a, ito na iyo tlo-tlo ka minutos. Na aya kataw-taw na mati pn ai. Aya niyan, ika isompat akn sii na angkaya pat pman ka klasi a manga bai a anda dn i kapatay iran na di ri somambo ko naraka jahannam. Paparangayan iran ai. Ago giyangkaya lima ka klasi a paparangayan a ragaw ro kandarodopa. A anda dn i opama na katago sii sangkoto a bai a giyangkaya lima ka klasi, odi na nem ka klasi a paparangayan, na aya kagdam iran a ndarodopa na sanaat na goribogar a kapagintaw, na sansara a kapagingd, apiya di siran makamblag na giyoto dn i opama na onga angkoto a kandarodopa iran. Na gii pmagosayin tano. Ikadowa, na giyangkoto a pito mambo ka klasi a sangkoto kandarodopa, odi na ragaw ro kandarodopa a sakatagoan on ko manga dato, na opama na apiya kapiya a kapapagintaw iran, na ringasa dn so kapapagintaw iran, na go binasa, oway, anda i katago kiran angkaya lagid aya paparangayan. Tamanan iran so lamba a kaoyagoyag iran, sa bigan iran sa mapiya a plano na inosar iran ko kiyapakatalingoma a giyangkaya olanolan a Ramadan. Anda i masa a kapagnaw o manga taw nago so manga kangodaan a kitotorogn sa torog a panganting. So manga pagari tano a siran na ndadarainon siran. Na giyangkaya kandarainon na da dn a salakaw a pagongaan iyan a rowar sii sa giyangkoto a opama na kapakamboko o manosiya, na go so kapakaotantang iyan sii sangkoto a masa a kapakatalingoma niyan sa danga o Allah a pakikalitantangan iyan sii sangkoto a pitmanan a mapital sangkoto a kanarakaan. Ono Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih." Hay skano, a tig o Allahu Ta'ala, a miyamaratiyaya, na kalkn iyo so Allahu Ta'ala sa titotito a kalk. Sa oba kano raota a kapatay, sa di kano makasosondong sa tarotop a kasalimbotawan sa kabaya o Allahu Ta'ala. Kagiya di tano katawan o anda i masa, odi na gawii a polimpos tano kaoyagoyag tano sangkaya doniya. Na aya dn a mitotoro anan na giyangkoto opama na kaosar o manosiya sii sangkoto a panagontaman iyan sa giyangkoto a lagid o kiyaaloy ako rkano ron a giyangkaya malalambar kitano a lamba sangkaya opama na olanolan a Ramadan, na pakalndgn tano ron so manga poso tano na inaogoraokan tano sii ko Kadnan tano a Rabbul Alamin so lamba a manga kagagawii, ka o ba kalokalo na rilaan tano niyan, o ba kalokalo na makatarotop anan sa panagontaman, nago o podipodi tano sii ko Allahu Ta'ala a mabaloy a mindayaan tano sii sa giyangkoto a sorga a giyanan so ingd a kadarandang a da dn a ba on kapakamboko, nago da a ba on rata a ginawa, ka palaya dn kapipiya ginawa, na palaya dn opama na kasosoat a giyangkoto a kalombokan on o manga taw a pakabolosn o Allahu Ta'ala sii sangkanan a kasorgaan. Initondog tano ron angkoto a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kiyaaloyan iyan on sa tig iyan a hay kadaklan ko manga Muslim, na tiyaga rkano ka mataan a so kaolaola na margn. Ino, apiya aya bo aki a dii tano dii kapririparadwan, na giyangkoto a masa a kapakatalingoma rktano o malakul maut, sangkoto a kaprapitan iyan rktano, a amay ka di makatarotop so amal tano a manga pipiya, na tonganay a kapakadapanas a kalombokan tano. Na misongop man sa opama na mitransfer tano sangkoto a manga kobor tano, na isa pman ka awid akal a kalombokan on o manga taw a da makaapasa so kaoyagoyag iran sii sa giyangkaya doniya. nago preparado kano ka mataan a so pagdaan na marani, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nago mbabaloto kano ka mataan a so playagn na mataan, pamakakapin iyo so manga ginawa niyo ka mataan a so pkhatalikodan na margn a khatasn. A da pkakhatas on inonta bo so manga taw a piyakakhapan iyan so pamana ginawa niyan. Giya i manga taw a pkakhatas sangkanan a kalodan a natra. Giyangkanan a kalodan a khatasn a giyangkaya pagtaw na san makapamagilaya so manga taw a miyanagontaman, inipanagontaman iyan so opama na lamba a kaoyagoyag iyan ko manga soasoat ko Allah ago so manga taw a mindarainon, na san kailay o manga taw a mitorog sa misasarompapay taman iyan a distino so agama tano a agama Islam, nago san opama na khapatengi o manosiya a giyangkoto a kiyaplipalipat iyan sii sangkoto a kakhalomboki niyan sangkoto a opama na ringasa o Allahu Ta'ala nago giyangkoto a manga siksa a pkibelengbelengan o Allahu Ta'ala sangkoto a pagtaw a mindarainon. Sabap san, manga oripn o Allahu Ta'ala, na khatalikodan tano a giyangkaya mababaloy a bandingan a pmagosayn tano sii sa giyangkaya kagabigabi. Aya oto a opama na miyaonona a miyaosay tano na so kiyapamagosaya tano ko pat ka klasi a manga bai a anda dn i opama na kapatay iran na sabap ko paratiyaya iran nago so kabilang a taw iran, sa miyasipat iran a giyangkoto a mar'atun salihah, a domiyaitek iran a giyangkoto a ingaran a malano, na siran i manga taw a anda dn i kapatay iran na diriso sii ko sorga. Miyaosay tano angkoto a pat ka klasi a manga bai. Aya pman a aya pagosayn tano na giyangkaya ragaor o kandarodopa a opama na anda dn i kaprangaya sii o manga bai, skano anan a manga babay ami nago so manga ina ami, na pangnin ta ko Allah a kaliwanagan kano sii sa giyangkaya pmagosayn tano sangkaya opama na kagabigabi sa makapantag sii sangkaya opama na sangan odi na sipat o manga bai a ragaor o kandarodopa, anda i opama na kaprangaya iran on na sanaat dn a giyangkoto a kambangon sa walay. Ino so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya dn a ongaya iyan sii ko manga omat iyan na giyangkoto opama na karipira iran sii ko paratiyaya iran nago giyangkoto a kasirbisyo iran sii ko manga darodopa iran a manga dato. Ka sabap dn sa katawi niyan on sa tonganay a miyamakalala a balas a khakowa, khaparoli o manga bai a opama na khatagok iran angkoto a panagontaman nago giyangkoto a katigr nago kasabar sii sangkoto a kapsirbisyo iran sii ko manga darodopa iran. Ino man angkoto a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma imra'atin khadamat zawjaha sab'ata ayyamin ughliqa minha sab'atu abwabin nar wa futihat laha thamaniyatu abwabil jannah tadkhulu min ayyuha sha'a." Sadn a tig iyan sa bai a sirbisyowan iyan so darodopa iyan a dato sa kiyatangkaan so pito gawii. Aya pn a ri skano san a manga bai a opama na giya dn a giyangkaya tnday angkaya miyakasaolan a giya pn so miyapili sangkaya manga olan-olan a Ramadan, na ron iyo dn mambo piyopoon angkoto a panagontaman iyo sa kiyasirbisyowi niyo sii ko manga pamilya niyo nago so manga darodopa iyo a manga dato, na insha Allah na khaparoli niyo dn a giyangkai a inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a balas a imbgay, ipelad sangko manga bai a tinigr iran a giyangkoto a opama na karara sangkoto a torog iran sangkaya manga kagagawii sa sabap bo sa serbisyo iran sii ko manga darodopa iran nago sii ko pamilya iran sii sangkaya opama na kiyasoled a giyangkaya olan-olan a Ramadan. Sadn a tig iyan sa bai a serbisyoan iyan so darodopa iyan a dato sa pito bo gawii. Allah. Pito bo gawii a iserbisyo niyan on na pakilkban o Allahu Ta'ala sa sabap rkaniyan so pito a paitaw o kanarakaan sa di ron dn pakabolosn o Rabbul Alamin. Ino, imanto angkaya kiyasagad a olan-olan a Ramadan, kadaklan dn sii ko manga ina, kadaklan dn sii ko manga bai a miyapakalibri niyan a ginawa niyan sangko opama na kapakabolos iyan sii ko kanarakaan, sii bo sangkoto opama na kiyakidmati niyan sii sangkoto a darodopa iyan a bai, a dato, giyangkoto opama na kiyaserbisyowi niyan on sa kiyatangkaan so pito gawii na piyakalibri, odi na piyakiklosan on o Allahu Ta'ala so pito a paitaw o kanarakaan sa di ron dn makasoled. Wa futihat laha samaniya abwabil jannah, na piyakilkaan on o Allahu Ta'ala a giyangkoto a walo pangkat, odi na walo a paitaw o sorga sa palaya on dn a opama na pphakabolosn angkoto a bai a mala i paratiyaya, giya so manga bai a manga bilangataw a manga bilantad i paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala. Aya pn ari, opama na ba so manga bai na ba iran on miniyoman, a minsan pn mabibilar siran sa torog sangkoto a manga kagagawii, minsan pn opama na rorobasan siran sangkoto a kiyaserbisyo iran sii ko manga darodopa iran a manga dato, na iniyoman iran on pn ari, a opama na di ran di imipamipi a giyangkoto opama na manga darodopa iran. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya katharo iyan sii ko manga hadith iyan, na tig iyan a, "Idha ghassalatil mar'atu thiyaba zawjiha, kataballahu laha alfa hasanatin, wa ghafara laha alfa khati'atin, wastaghfara laha kulla shay'in tala'at alayhi shams, wa rafa'a laha alfa darajah." Allahu Akbar. Hay skano san a manga bai, na kati so malano a opama na iptawag rkano o agama niyo a agama Islam, kati so pirmiyo niyo, kati so medalya a imanto na imbtad opama, imbgay rkano o Allahu Ta'ala, isangkad o Islam sii sa giyangkanan a manga ligiw a giyangkaya medalya a imbgay rkano o Allahu Ta'ala sa sabap bo ko panagontaman iyo sii ko opama na manga darodopa iyo. Igira tig iyan a so bai, igira a piyamipiyaan o bai a giyangkoto a manga nditar o darodopa iyan a dato, na pakisorat o Allahu Ta'ala a bagian iyan so 1000 a manga pipiya. Allahu Akbar. Isa na riya iya mala a balas a imbgay ko manga bai a opama na giya bo angkoto a kiyakosowi niyan sangkoto a nditar o karoma niyan, giya bo angkoto opama na kinipamipii niyan on na pirmiyowan o Allahu Ta'ala sa 1000 a manga pipiya. Wa ghafara laha alfu khati'atin, nago irila on o Allahu Ta'ala so 1000 a manga karibatan a miyanggolawla niyan sii sangkoto opama na miyangaoona, wastaghfaru laha kulla shay'in, nago ipepemangni sekaniyan sa rila, sa karilai ron o Allahu Ta'ala o langolangowan a shay, taman sii ko opama na alongan ago so olan, na palapalaya den a pepemangni sa rilaan o Allahu Ta'ala a giyangkoto a bai a opama na pisirbisiwan iyan angkoto a darodopa iyan, nago giyangkoto a kiyapamipii niyan ko manga nditar niyan, wa rafa'a laha alfu daraja, na pakiporo o Allahu Ta'ala so pangkatan a giyangkoto a bai a katatagoan sangkoto a panagontaman nago giyangkoto a sirbisiyo, na pakiporo o Allahu Ta'ala so pangkatan iyan sii ko sorga sa 1000 a pangkatan. Allahu Akbar. Manga bai a miyamaratiyaya, giyai penggoraoki niyo sii ko Allahu Ta'ala, pakalndagan iyo ron so manga poso iyo sa ibgay rkano o Allahu Ta'ala giyangkanan a pirmiyo niyan sangkaya opama na manga bai a pipramisan on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dodan tano a giyangkoto a mawdo tano a manga bai a anda dn i kasipata iran sangkaya opama na pagaloyin tano na miyabaloy so kambangon sa walay a opama na giyangkoto opama na ragaw ra kambangon sa walay, sa na ta kandarodopa anda dn i opama na kaparangaya sii o manga bai. Paganay ron a paparangayan na so karata i tabiat o bai.